Rong bithi tiring lenga rong atobar ke chainom ke bi atobar si nangman de. Harlong abi along ingnar aso lang ke jangpen apran ke ram. Kebangji MLA kini kahut kace pahai ponjia phan toko langso along ASDC aru arim doan jakong kace pherang. Kaching hon karbi solang dora dona phan setami nilhin pen adap ki me kardom mang pajiriklo kardom. Pini adap Abirta long pen nili sami Juli bepi nonarjo ikta bertang ton pen. Rong sopi lapen rong susu along ki doprong arara tum setami methang rong rup kachelenga tobar ki me senang ji pwa bangke maduta kar ido athe kachelenga towar le avi pulote rong rupta alonawe. Lang ikta labang so tobar pi lapuan kahenu konat arong atobar pusi nanglitum kamathalo karbiang long life kelang arara to. Bonta lake konat ne inglong arlok lapen rongso rongbola tobar kali donato. Lake dipu rongsopi ward number ke thomang kangar lokido panbari mate rongbithi tiri inglengarong kahingno thektik atobarlo donato. Nanglitu matha tahai dipu rongsopi arlo alongke inghan atobar avilo pusi. Bonta lake ahok rongso rongbora long chonli inghan langbong atobar kido chot kali. Karbi anglong ahepi dipu rong sopia longta lapuson inghan gari motor celengun eser atobar non puanta do bomla. Dipu rong sopia long lapuson inghan langbong atobar ke do kokabangke chetherak tameme lapen chejin so tameme an pinlo. Athema kedodun ke dipu rong sopi kedong dunang bangke inghan perba atobar koan ningduk lopang. Dipu municipal board along kuti atangka nangke pali ponke lapuson inghan plerba otobar radaphan kapedong heloma kaching thorante. Lapuson inghan plerba otobar kache helat nang pulote rongsopi kidodunta ale abe pusi ke ongdung arar domben karbi anglong lai phasa hemalongan birta nangpali. Nasi karbi anglong autonomous council pensetami rongbithi arar tuma phan matha ponra mesen atobar selam pipona sonte radaphan ale longji. News X report, Karbi Anglong live. Muni datum aningang ten kapalot it corona war kangtang raga joini langpher constituency kania timung arong amikar ajoy rongpi rong rop arlo chongdaji seta kechaka bang kabide rajo alangli kidu kisung pensi arni pathonang bomlo. Langpher constituency arlo kania timung arong amikar ajoy rongpi alangli kedamtang ningkan hini aprang Tamil Nadu alongsi chongdat dun bomlo. Bonta isi tomon langno mate corona avur kedoko ajoyni alangli kachongdat pen hem chebang nang juilo. Hem chebang det pen aphi alangli nonpu anta thang asai choklem dun thek thedetlo. Alangli aria kengle kahinu putakali lapen corona ki sole kelong putakali. Bonta alangli sai kachongdara barsai na hokta kelong dun dedet atheke alangli hong pen kebanga joini pensi alangli phan maduta sai kapachongdara barsai pek pon pedetlo. Engkela dak tanang le rok tanili cheklion thomlo. Cheklion thom plus cheklion throklo. Asong bong nili nang le rok phi along long tanili dun po kam chor judun ponil phan majota kam nang pon bangwe. Je nang nila son son pot nang li phan ginang pon pe. Kason nang li phan pon po pusi rongsor ba kisuman thikedar tum puseme kisuman kam ge pon tum semen nang pon pe nil phan. Alangli kache thana tengke Tamil Nadu along do bomahut pusetami council pen thangna nakerap long dun de pusi ningdu alam the chepaklang po. To hadak ningkan ko anamo sanang di chuklemon la. Nili ne chung dadam ke ningkan do egolo he semen nili ke dak council pen thang kerap long le. Sim sar pen long le. MSC pen long le. MP ML majok pen nili kerap long le. Hala dak nang do bom ho seme he. Bom ta long le. Nili chuni lo amar sim sar pulo je pini ke sande pot pini ke nang transfer ne mandali nang transfer po ta sim sar nil transfer pe. Nang le account number seme nang le chipi lo chipi lo chesen lo. Hala so the. Seme non an seme nang li phan kerap avela. Avela. Na sin nang le PC put po non ben thang hem nang le rok aphi. Non ke nili ke chuni ke lano je sim sar puno bala MSC puno MP ML sar tum kado kai tum senil phan mane kanghon tanyi so mane kerap sini. Non nili hemtun kachapang rengjia phan penangan sumpik anlo. Lasi KAAC along ki theki dingatum nangrap thega sonte kai arjon ningching sampikji
athe nilinon na hokta kachong dara thai abi lapen chongda ji pusitami nang chagabang abi pusi pherang kya thengno ningduk chipipon volongkoma ji pen belson terang Karbi Anglong live. West Karbi Anglong District Karbi Farmer Association aro tum chepatir pi ponsi kedam tang chiti ni phai ECR ni rong trok arara tuma phan aki joy pen pe kar om lapen hon kerona sai kedeng pon Ningkreng ningthi kang samapora hut hiduk dat arartu kachiuma pe kachonam jia phan penang anakisum do pumatha ponsi KFA West Karbi Anglong District aro atuma hin pen matha ponsi hiduk dat araratuma phan ake joy pen kachiuma pe lapen hon kerona sai dengpon Karbi Anglong arlo kidong dunararatum ke sorkar pen rara phanang kapale ason chini dundi lapen long dundi Bangso putha KFA asonga tumpen unan kerabdun thejia phan matha ponlo Laso tengsi chiti ni phai ECR ni vothar langso along rong trop arara tuma phan Jasemet Borkok vothar langso tumpreng menmeji jengkha lapen kheroni ni hangarong KFA arwa tuma phan pe kar om lapen hona ki joypen kerona sai kedeng pon Labangso asai kideng ponalong KFA West Karbi Anglong District Committee chunbang Rajesh Ingti lapen aro arim maipu lapen chunbang atum chetong dunrinti Niltum la Karbi sai chuti ki asong ne niltum pini Karbi Farmer Association hin pen long trokadim kheroni jengkha menmiji borkok tumpreng taradubi lapen boithalangso pini niltum hon masap savet pusitame angko kumbole pakpakwet pusitame non kang samadin bang lo pon kasi niltum la sai chuti ki aratum han niltum Karbi sai chuti ki asong Karbi Farmer sai hin Karbi Farmer Association hin pensin niltum chepajir long lo Kheroni pen mohonteron Karbi Anglong live Kopilia royalang ke kabahut parai harai moniratum keton don thebajok ahura longpen ejona ingna rasu apran damnang binlo John Plikep Hokep Sose Ingna Rahor Harlong Abi Mate Sildubi Atalom Alom Hon Klungsi Raratum Joe Chosom Mate Katiki Ahormu Nok Thengthi Sok Pendanglok Penanganason Kichupan Hokpilo Lasoa Joine Bangso Aingna Rahor Kiplungjia Phanpura Raratum Chetosi Karpung Asai Denglo Lasoa Hut Kopilia Roy Kapakapo Mapora Hut Halapu Parai Kido Hojai District Asora Tumta nang kiplung dun thurong ajok ahur ang bongpen ijon a ingnar asua bangke lang ki mongpen apran daman julo apran ke dam nang jui a ingnar asu arta nitroxy baksidolan isi ningduk memia bangke marat marenga pita achit hedu lapen alam le ningji thek thidet pusitami latumta aning ang thimdu Lapua lingsi ilitum kanghon kangjinso kabidera bangke chokthi Laso a ingnar ahur karplung ahur jongsi ihi nanathu tovar pek bera sonte a ingnar asua bangta apran dam jok projia poto Halapu Southern Range Kheroni ingnam rai komsai khia tumta bangso Abirta karjulong pen adim am paliramlo Setame kithi tang ingnar asua phan kachi kompera jok forasa sora tumta pape damon idetlo মানে হাতিৰ জাক ইয়াতে আছে আৰু পোৱালিটো মানে নদীৰ মাজতে আছে বুলি আমি গম পাই ওচৰত গৈ দেখিছো আমি কনফাৰ্ম নহয় যে হাতিটো পোৱালিটো জিন্দা আছে নে মৰা সেইটো আমি গম নাপাওঁ এতিয়া একে হতিয়াকৈ খবৰটো পালো যে আগত মাজত আছিল নদীৰ মাজত এতিয়া কিনাৰত লৈ আনি আছে হাতি পোৱালিটো তাৰমানে জাকটোৱে টানা টানি কৰি মানে পাৰলৈ আনিছে পাৰলৈ আনিছে কিন্তু হাতি পোৱালিটো মৰিছে নে জীয়াই আছে সেইটো আমি এতিয়ালৈকে সঠিকভাৱে জানিব পৰা নাই কাৰণ যেহেতু আমি ওচৰত চাকিব নোৱাৰো Apithu Ingnarahur Utekangdera Pisi Tongse Korpen Forest Asai Khiatum Lasso Aingnara Suaphan Pipikanglu Kheroni Pen Mohanteron Karbi Anglong live Kebangji MLA Kiligahut Autonomous State Demand Committee asong kachepahai ponjia phanpura lakha inkoira pho nilip MSC constituency angkang toko langso ahawaralong song klembang atum doan chingrum si ke klem ke damjia phuthak mai ing nipon
Bangso ASDC aja kongkache pharang ponamayalong ASDC tokorangso arwa maipu babu tiso pen kachari ponamayalong aluhi sarpo aman pen KAAC EM barim Rajendro Rongpi chetongdunsi ASDC asong aja kong pangtang pontujia phan lamthe ningjepon ASDC asong kachari ahut ason non puthot claim pontunang poputa raraphan thanpon Laswa Mayalong, Nili Constituency ASDC Arwa Maipu, Maison Tiso, Tiripi Pen Dihin Chunbang, Bhupen Kro, Mohon Hanse, Edison Tiso Pendanglo, Ki Ongdung Ki Thekiding Atum Chetongdung. Toko Langso ASDC Aro, Jakong Kache Pherang Mayalong, Ki Ongdung, Sarpi Sarpuatum Chetongdun Si, Mesen Pen, Mai Pajutpon. Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong Live. Hawarpi Recreation Club atum patir PC denarong Hawarpi pathua klamalong Karlitang Harsing Rongpi kachikimo kechengsi football kapathu kachedana hut Longbui FC atum Chirinti FC aphan kaparen. EM Lunsing teron pen kapathu kangpua hut Terang atomangbong kapathu chengchia prang prang Karlitang Harsing Rongpia phan chikimo padoponsi Mahamaya VDC Chairman Orson Rongpi pen Karlitang Harsing Rongpi akaya lama putha thanpa jermi pon Lasoaphi anikang sampor phai pen kapathu setame chengpon phitlo kapathu ke chengsi arni lake Chirinti FC pen Longbui FC atomangbongsi chipholo Bangso kapathu ahud hin aterang atumta kangtang soi lapen kethek kachedai koya jo apor ke hora tengpen gol ke thom ansi chethapon chotlo Lasophi penalty pachitur ahud Chirinti FC atum gol nerkep lapen Longbui FC atum gol sirkep kethabajok gol isi pen Longbui FC atum haidetlo Bangso kapathu ahud aluhi sarpo aman pen kachetongdon KAAC EM Lunsing teron kaninjia tengke laso kapathu angdung kitiarni ke hai aterang atomaphan suri kep lapen kerem aterang atomaphan suri pho phajioji lasonsi ball ke nap ke theknai lapen goal kipi ke ongnai atomaphan ta suri isi pi pajir ponji pusi ningje khela laso referee board atomaphan polona letum discipline pen talang mesen pen nalun khela ponoi ke chengsi talang mesen pen muni da tomaphan aning pang sampon jenal lasilada nili tading oelo nalitum la so tournament pini ke chengsi arni ben isi nili phan aluhi hisab alangi nili phan anga cherabun thutik lasi nili sitame alangi lasana porahut lasana sayam deng bonahut nili dai isi ninga klong ben ninga kang sam isi tekang intum labang hello nalitum la khela tini ben ke chenglo moha ki jut si amdeng final arni abangke ki hai ati matuma phanabang ke nilihin pen surikep atangka pibonto akan halasa final match along kapathu ben kirendun alang itu akan surip nilihin pen pipo lapente ladagritum khela niyom niti du best scorer best goalkeeper best player alang itu akan ta suri sisi nilihin pen piponto lapen referee board chairman bangthilu alang itu man jersey nang nilihin pen pipon long lo don sita nalitum haki jutsi an sita menalitum mesen pen khela jas model ada lasinang itu phanta nilihin pen suri sisi tangka nang pajir piponto denarong pen bikrom teron langhin pen sarpari inti Karbi Anglong Live Chorolo nang lidum stami apor kachipi pen Abirta nang kelang donapon. Pini Adap Abirta ke lapan sikang toniklo domi thakme arnikime.